Ҫисе ярайман. Анчах чӑххи халь тытӑнчӑклӑх кӗтӗклет. Чӑх тытӑнчӑклӑ кӗтӗклет. Пӗлместӗп. Кӑтартап. Киттӗр патне ҫавӑлатмалла пулнӑ. Мӗн ку? Шӑхлич, поляк ҫимен пичче, шӑханпа вӗрентеп терӗ, ага. Вӑт ирпере ирех вӑранатӑп та илемлӗ кӗвӗсем каласа сире вӑратӑп. О, Петро, Петро, Эс, эс, эс! Эс мӗн чухне кӑна ярса ыйтан? А ну, кайса тултарса кил! Виктор нумай тармасть, нумай пилӗкӳ аманать. Улюш, Майкл Джексон мӗнле ташланине кӑтартса пар-ха пире. Тум, тум, тум. Куда пуҫтарӑнчӗ? Тӗрӗс. Кӑштах канса илни пӑсмасть пире. Нина! Нина! Килӗр, собрани ирттеретпӗр. Скер, ҫӗрулми пуҫтарас вырӑнне собранипе пансарать. Ага. Эсир ыйтнипе концерт. Концерт, концерт хата, анчах та ҫӗрулмине те пуҫтарса пӗтерес пулать. Атьӑр, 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 атьӑр. Виктор, ну, Мӗн? кӑштах анчах ӗнтӗ. Пӗр 15 минут, а? Юрать, атя, мӗскер унта сен? Концерт, ой, концерт по вашим заявкам. В городе Москва сегодня состоится грандиозный концерт. Алексей! Дмитриев! Алексей Дмитриев! Встречаем! Мне трудно передать словами те чувства, что во мне живут. Как объяснить все, ведь ночами уснуть раздумья не дают. Тебя я вспоминаю, мама, родная, милая, прости, прости, родная, за разлуку, за письма редкие мои. Я мысленно тебе целую руку и губы сжатые твои. О, Салют. Ну, ты ковырчапла будешь на себя. Клёпа! Клёпа. Кунти кисене илме вара укҫи ҫитри, ҫиелтен тӳлемелле мар-и? Салам. Ҫук, ҫук, кирлӗ мар. А Нина пӳртре. Апла пӳртре. Эс вара, мӗнле, нумайлӑха-и? Ҫук, паянлӑха кӑна. Паянлӑха? Ӑнлан, ӑнлан. Ну, атя, атя, ачасем, кайса пуҫтарӑр. Клёпа. Кунта килмелли ҫула мӗнле тупрӑн вара эс? Антарах тархасшӑн, Нина. Мӗн тума килтӗн? Ӑнланмарӑм. Мӗн тума килтӗн тетӗп. Тен, эсӗ те мӗнле те пулин парне илсе килтӗн? Эп парне пирки шутламан та. Акӑ мӗн калатӑп эпӗ сана, Миша. Ывӑл пулать-и, хӗре? Эп палачана пурпӗр ҫутӑ кун кӑтартатӑп, ӑна вӗлерттерместӗп. Нина, эп пулас ача пирки пӗр япӑх сӑмах та каламан-ҫке. Сӑмах анне. Анне? Хӑҫан? Нумаях пулмасть. Анне кунта пулнӑ-и? Эсӗ пӗлместӗн пулать вара? Пӗлместӗп. Талӑкран таврӑнатӑп терӗн. Хӑв виҫӗ кун ӑҫта ҫухалса ҫӳрет? Тӑхта-ха, анне, мӗнле майпа кунта лекрӗҫ? Машинӑпа. Аҫупа пӗрле. А, пӗлеп, пӗлеп. Ну, каҫар, военкоматра тытӑнса тӑмалла пулчӗ. Эсӗ киле те кӗрсе тухрӑн пуль? Кӗрсе тухма тиврӗ. Деканатра студент билечӗпе зачет тума ыйтрӗҫ. Нина. Мӗнле кӑна шутласа пӑхман. Эсӗ вара аҫупа аннене пӗр ӑҫтине калан. Каламан. Ӑҫтан пӗлнӗ вара вӗсем? Военкоматра эпӗ пурӑнакан адреса ыйтрӗҫ. А эп вара килне каларӑм. Эпӗ яланах ман ҫемье. Чи тусли, чи лайӑххи пулать пуль тесе ӗмӗтленетӗп. Пӑянампа та килӗштерсех пурӑнатӑп пуль тет. Ан выля, Нина. Веҫех йӗркелех пулать. Хӑратӑп эп. Атя каяр. Ман аппасем патне каяр. Ой, вӗсем те пире пурӑнма вӗрентме пуҫлаччӑр-и? Ан выля. Веҫех йӗркелех пулать. Эпир иккӗн вӗт-ха. Иккӗн мар. Виҫҫӗн. Ҫапла, виҫҫӗн. Эсӗ мана никама та кӳрентерме памастӑн, ҫапла? Никама та. Нихӑҫан та. Ну, рядовой юлташ, равняйся. Равняй! Смирно. Направо. Ҫӗрулми пуҫтарма шӑпӑм мар. Есть! Виктор ҫакӑнта пурӑнать. Тавтапуҫ, килеми. Хушамачӗ мӗнле терӗн-ха? Хушамачӗ Пайдушев. Ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ пуль-ха. Ҫапла пуль. Пурте пахчара. Виктор! Виктор! Сан патна килчӗҫ кунта. Виктор! Ай-ай! Ой-ошка! Ой-ошка! Эй, матушка! Пӗчӗккӗскер, ҫӗрулми кӑларса. Пулӑшмалла. Ҫук, Виктор паянлӑха ӗҫлесе ҫитет терӗ. Илсем. Ҫыру илсе килтӗм. Ӗнерех илсе килмеллеччӗ те. Ара, шӑтӑк пуҫӑма пула манса кайнӑ вӗт. Паян ятарласа ҫак ҫырӑва пама килтӗм. Ҫак ырӑ ҫын ҫур ҫула яхӑн машинӑпах лартса килчӗ. Эп кайса пӑхам-ха, мӗнле тухать унта ҫӗрулми. Ага. Эпир ман вӗтӗ тухать кӑҫал. Сӗтӗ чакаласа. Кам патне ку ҫыру? Нина Фролова патне. Ну, сывлӑх сунап, шӑпӑрлан. Салам, пичче. Пичче. Мӗн? Аннене тупрӑр. Аннене? Ҫук. Мӗн пулнӑ вара? Иккӗмӗш ҫул ӑна. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ӑна кӗтетӗп, кӗтетӗп. Вӑл ҫаплах ҫук та ҫук. Итле-ха, кунта мӗнле лекнӗ вара? Лекмен, Виктор хӑварчӗ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн тӑван ҫӗршывне усӑ кӳмелле терӗ. Санран мӗн усси вара, шӑпӑрлан? Ой, еплерех ӑшӑ усӑ. Кил-ҫурта тирпейлетӗп, савӑт-сапа ҫӑватӑп. Урасене ҫӑватӑп. Ялта тӑван кил-ҫурту ҫук-и? Пур. Ялти чи хитре ҫурт. Пирӗн. Апла Виктор Пайдушев сана ӗҫлеттерсе нушалантарать-ха. Еплерех ӑшшӑн нушалантарать ӑшшӑн. Пӗр-пӗр хушнӑ ӗҫе ан туха. Лех пӑшса тухать. Ав епле! Аннене тупма пулӑшӑр-ха, э? Аннӳне? Вӑл нимех те мар. Анчах та мӗнлерехскер вӑл? Анне! Ага. пеккисем ҫӗр ҫинче нумай вӗсем. Эс, тӗслӗхрен кала, сӑмси, пуҫӗ, тутисем еплерех унӑн. Ӑнлантӑн-и? Ага. Ҫӳҫӗсенче ромашка шӑрши. Аллисем кӑштах кушӑрхан. Сейчас, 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 Митрич, Митрич, Митрич. Митрич, Митрич, сан вырӑну айне аннен сӑн ӳкерчӗкне пытарнӑччӗ пӑхсана. Митрич, Митрич, аннен сӑн Эс мӗскер, Митрич? Мӗншӗн эс кун пек, Митрич? Мӗншӗн, Митрич? Мӗншӗн аннен сӑн ӳкерчӗкне кӑшласа ятӑн, Митрич? Эс мӗскер, Митрич? Эх, айван, тупнӑ ӑҫта хумаллине. Йытап, ну хам йытап. Виктор пӗччен ытла юрамасть терӗ. Е, Нифига себе. Здравствуйте. Здравствуйте. А, ман шыв ӗҫес килетчӗ. Шыв ҫук-ши сирӗн? Чей пур, хурлӑхан ҫут ҫинче вӗрентнӗскер ӗҫетӗр-и? Ӗҫет. Сейчас. Эс тата мӗн хытса тӑтӑн? Кил-ха кунта. Эпӗ Эсӗ ҫав. Кил-ха кунта. Халь вара кай. А, эп шутларӑм. Итле-ха. Эс мӗншӗн ҫӳпне кун пек кастарса? Таҫта сектӑна ҫӳреместӗн пуль, э? Ха, ха вӗсем Викторпа хулана ик витре пыл сутма кайса килчӗҫ. Петро вара парикмахерскине кӗрсе чаплӑ кӑна прическа кастарнӑ. Тетӗн-и? Ага. Апла эсир кунта кулаксем пекех пурӑнатӑр? Акӑ пыл та пур сирӗн, ҫӗрулми те. Акӑ пылпа чей ӗҫетӗр-и? Тавта пуҫ ҫиҫет. Ыттисем ӑҫта? Вӗсем ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, чӗнмелле. Чӗн. Виктор! Нина! Виктор! Нина! Эс тата мӗн хытса тӑтӑн? Эсир ӑҫта? Хуларан. Ай! Галактика! Сире пӗри курман! Пирӗннисем пек мар эсир! О, интересно. Сирӗн кунта сирӗннисем тата пирӗннисем пур-и? Вот. Вӗренетӗн-и? Вӗренетӗп. Вара-мӗн? Вара-мӗн? Ну, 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 ну. Ытлашши хӗрсе ан кай. Ӑҫта пурӑнатӑн вара? Ӑҫта? Да. Миҫен вара эсир кунта? Паянхи кун ултӑ. А ыранхи кун? А ыранхи кун? Здравствуйте. Здравствуйте. Мана Федор Степанович Смоленцев теҫҫӗ. Эпӗ хуларан. А, Яван, а иртӗр, иртӗрле. Тавтапуҫ, эп сирӗн пата ӗҫпеччӗ. Ну, мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр, ҫапла пулӑшӑпӑр. Да, Виктор Ванюшев. Ҫаплах. Ман сирӗн паспортсене пӑхса илнӗ. Вара мӗн тунӑ эпир ҫапла? Тӳрех паспорт. Ытлашши нумай калаҫатӑр. Урӑхла манӑн хальлӗхе паспортсем ҫук-ха. Так. Сирӗн кун пек нимӗнле право та ҫук. Правасем пирки урӑх ҫӗрте калаҫӑпӑр. Виктор Байдушев, ку сирӗн саккунлӑ ҫурт-и? Мӗн асӑннӑранпа эпир кунта аннепе пӗрле пурӑннӑ. Халӗ вара эпир пурӑнатпӑр. Ялта кил-ҫурт пур-и? Вырӑнӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Виктор Павлович, эсир 18 ҫул тултарман. Ҫапах та сан патра ҫула ҫитмен ачисем килти ӗҫсене туса пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ, хурт-хӑмӑр сапӑр пӑхаҫҫӗ. Ҫапла-и? Эпир ӗҫлесе илнӗ укҫапа апат-ҫимӗҫ, тумтир туянатпӑр. Анчах та ку саккуна хирӗҫ кайни пулать. Ӑнлантӑн-и? Виктор! Виктор, мӗне пӗлтерет ку? Эп сире ялан мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшатӑп. Эсир вара ман халь йӑвара ларакан кӑлӑк чӑххине вӑрласа килсе читлӗхе хупса лартнӑ. Ҫапла тума юрать-и вара? Кинеми малалла калать, тата мӗн ҫухалнӑ? Эп илтмен. Кӗркунне Кокой арӑмӗн кӑвакал таҫта пура ҫӗтрӗ. Ҫулла Хӗветӗр арӑмӗн качака путекки таҫта кайса кӗчӗ. Оляпа, вара неужели эсир ҫакна эпир хӑтланнӑ тесе шутлатӑр халь эсир? Так. Оляпа, чӑххине вӑрланӑ. Питӗ хытӑ чӑх яшки ҫиес килчӗ те. Ай, турӑҫӑм. Олюш, ҫылӑха хӑв ҫине илсе ан лар-ха. Леш, чӑх тенӗрен мӗн? Ӑна эп ҫаклатса килнӗччӗ. Епле туслушкӑн ухмаха тухнӑ? Ҫырӑр хӑвӑр хутӑр ҫине. Эп вӑрларӑм. Чӑххине Петро вӑрланӑ. Унӑн ҫуралнӑ кунне чӑх яшки ҫиес тесе Виктор вара килӗшмерӗ. Ну, Петя, Петушок, кайрӑмӑр милицине. Милици? Мӗнле милици? Кам милици? Ой-ой, мӗншӗн? Неме анчах калар Петя, сирӗн чӑхха вӑрланӑ тесе. Итлӗр-ха, акӑ вӑрри те тупӑнчӗ, сирӗн умрах тӑрать. Вара-ха темле ватӑ чӑхшӑн ҫамрӑк ҫын пурнӑҫне аркатма юрать-и вара? Чӑххине ним те пулман-и ҫуна? Эп час ӑна читлӗхрен туртса кӑларатӑп та киле илсе кайса чӑх яшки пӗҫеретӗп, сире те хӑнана чӗнетӗп. Уй-уй, мӗн пулнӑ вара? Ним те пулман ӑна. Мӗнле юлташ пулам эп сана? Мӗншӗн эсир ҫавӑн пек? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Мӗншӗн? Шӑшисем пек ерҫеҫҫӗ, нимӗнле саккуна пӑхӑнмаҫҫӗ. Эсир халь хӑвӑр мӗн каланине хӑвӑр ӑнланатӑр-и? Эс, кинеми, ак ҫакӑнта лар та хӑвӑн ҫухалнӑ чӑхху пирки заявлени ҫыр. Нимле заявлени те ҫырмастӑп, нимле чӑхха та пӗлместӗп. Эсир вара ӑҫтан килнӗ ҫавӑнта вӗҫтерӗр. Яра яра ӑҫтан килнӗ ҫавӑнта. Но-но-но-но, йӗркеллӗрех. Йӗркеллӗрех парап сана. Эпӗ илсе килтӗм, эпӗ хӑсататӑп. Атя, урлас текенсен вӗҫтер кунта. Вӗҫтер, яра бар, яра бар, атя. Таса. Атя, вӗҫтер кунта, антӑх сейчас сана та Митрича кӳлле путарса кӳлӗ кӳлтӗмне ярам. Путар тенӗ сана! Ну, юрать, юрать! Ҫак пӑтӑрмах халь йӑлт ман шӑтӑк пуҫа тула пулса тухрӗ вӗт ара. А, кам чӗлхерен туртрӗ-ши? Чӑхху-качку! Теприсем миххи-миххипе укҫа вӑрлаҫҫӗ, пурпӗрех чыслӑ ҫӳреҫҫӗ. Ах, никама та шанма ҫук хальхи пурнӑҫра, йӑлт аптӑрамалла. Ай-уй. Айтӑр чей ӗҫетпӗр, а? Ҫук, Ку йӑлтах пире пула пулса тухрӗ. Эпир кунта киличчен эсир чиперех пурӑннӑ. Ҫук, никам та айӑплӑ мар. Вӑт ҫӳреҫҫӗ ҫапла пурнӑҫа пӑтратса. Вӗсем вӗт машинасемпе. Эп те ухмаххи, машина ҫине кӗрсе лартӑм, ҫулне кӑтартрӑм-ха тата. Ах, куҫра пулмасан ӑна лерен илейместӗп. Ҫӑхан кӑмпи, ҫӑхан кӑмпи. Ой-ой, ҫыруне патӑн-и вара? Ҫук, паман. Нина, сан пата ҫыру ташла. Атя, Нина, яраба, яраби те хамапа, йӑлта хама памасан, хама та ачана пан. Аннерен. Шӑпчӑк юр юрлать, ун сассине илтсе тӑрса чунам савӑнать. Таҫта, таҫта сад пахчинче куккук авӑтать. Эй! Кам унта? Мӗнле кая юлнӑ шӑпчӑк? Кая юлнӑ шӑпчӑк мар, Оляпа. Ҫамрӑк пӗчӗк те чаплӑ шӑпчӑк. Эй, апла-и. Пӗчӗккӗ вӗт-ха эс, Олёш. Ӑҫтан сан ҫавӑн чухлӗ пултарулӑх? Эй, телевизор пур вӗт, Оляпа. Эй, манӑн те телевизорӑн ячӗ кӑна ӗнтӗ. Нимех те мар. Ак, миллиардер пулатӑп та. Пурне те укҫа валеҫсе тухать. Сана телевизор илме, маҫ илме, пироходсем тытма, Петрона, Богужа. Богужа памастӑп хайвана. Отчетларӗ паман. Бар, бар. Богушне те бар. Ачи ӑслӑ, вӗрентӗр. Ну, юрать паратӑп. Атик ҫитерех шӑккалать. Вӗрентӗр, вӗрентӗр. Кӳршӗри Саня аппана паратпӑр. Куҫне операци тума. Ҫут тӗнче ҫине чӑн-чӑн сывӑ куҫсемпе пӑхтӑр. Атту вӑл яшка пӗҫернӗ чухне ҫӗрулмине шуратса пӗтермесӗрех тураса ярать. Пулӗ, пулӗ. Анне те ман пата таврӑнать. Плансем пысӑк, Оля аппа, плансем пысӑк. Эс вӗт питӗ кӑмӑллӑ паян, савӑнӑҫлӑ. Пятерка илтӗн-и? Ҫук, Оля аппа, ҫӑлтӑр. Мӗнле ҫӑлтӑр? Шаплак ҫӑлтӑр. Пирӗн вӑхӑтра отметкӑсем лартатчӗҫ. Иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пятерка. Пире валли кол пурччӗ тата ҫав.